Zogam aw, hong ngai ing. Sumdang gam ka len zong ka lungtang nang ahi. Tunu aw, zai tha nem lo aw. Vaimang siam sin le sesu, lam bang a zong hi e. Israel-te Pasian, eite Pasian ahi mah. Lenna singza gam lai pan, ham bang hong huai ding. Lungdamna kong na lenna kongpi suak ding a, haksatna kong pan damna ni hong tang ding a, hong sawmte sing tawh kimin, sia ni nong siam ding a, Kanaan Zogam lei a kammal ciat in uh. Singdang gam laitual ka leng zong, ka gam hang lei ka lo ding gam, bang lo a to hi kei. Sian bangin lum bang hong sung dia, singdang gual tawh an bang kin ding, gual bang e ngawl lo ding. Israel-te Pasian, eite Pasian ahi mah. Ci bang a pelsa zo hinam, hong khak hong nei lo hi. Lungkhamna kong na metna kongpi suak ding a, haksatna kong pan damna ni hong tang ding a, hong sawmte sing tawh kimin, sia ni nong siam ding a, Kanaan Zogam lei a kammal ciat in uh. Kanaan Zogam, Topa kamsang a, Kanaan Zogam, Zogam, Kanaan, Kanaan Zogam, Topa kamsang a, Kanaan Zogam, Zogam, Kanaan Zogam, Kanaan Zogam, Topa kamsang a, Kanaan Zogam, Zogam, Kanaan. Abraham, luahsa Kanaan gam, lia le van luang in Egypt gam, sal hong suak khin ta. Topa gam, luahsa Egypt gam, lia le van luang in singdang gam, piltan bang kicei ta. Israel-te Pasian, eite Pasian ahi leh, Kanaan Zogam lei pan tui bang kibang kik hi. Lungkhamna kong na metna kongpi suak ding a, haksatna kong pan damna ni hong tang ding a, hong sawmte sing tawh kimin, sia ni nong siam ding a, Kanaan Zogam lei a kammal ciat in uh. Kanaan Zogam, lungkhamna kong na metna kongpi suak ding a, haksatna kong pan damna ni hong tang ding a, hong sawmte sing tawh kimin, sia ni nong siam ding a, Kanaan Zogam lei a kammal ciat in uh. Kanaan Zogam lei a kammal ciat in uh. A le nu le pa, u le nau a kuamah peuh, leitung bup a om i le ngaih Zo mipite, i dam kim te kheu tukum 2026 kum, January kha 11 ni nitak lam in ah USA gam a om Zomite kipawlna khat ahi, Zomi Innkuan USA panin ah a masa in ah i damkim tekhiam ci-in ah hong muak masa ung in ah, kei ka hih leh ka min Thomas Thang Than Tuang hi in ah, tu laitak ZI USA ah Vice Chairman ka sep laitak hi in ah, tua kawm in ah, board in ah hong mawhpuak piakna tawh kidungzui in ah public relationship panin ah tuni tak in ah, hih ZI USA in ah 2026 kum sung in ah bangteng masuan a mipihte adingin bangteng sem cih, sep sawm hiam cihte tuni in ah mipi tawh kizopna, mipi tungah theihsaknate. Tua ciangin ah hih ZI USA pen mipi a hi in ah, hih tengah board of director teng ahi zongin ah, executive officer teng ahi zongin ah, makai cih lian hih zaw lo zaw in ah mipite i nong sawl tangzang uh, no i lunggulh bangbang, note aitang a palai sem a, a sem ding hi zaw in ah, tua zah khat in ah tuni tak in ah i sep i bawl ding i lunggulhna teng pen mipi tungah kihawm sawn ding hi tak ciangin ah, hih live hong etsak a kuamah peuh in ah hong share sak un la, tua khit tak ciangin ah, thu zong a pat a kipan limtakin hong ngaihsak un. Tuni in ah kei tawh hong kihel thei ding hi leh hiah, Pu Kham Do Lian, Bowling Green panin ah, Zomi Innkuan makai hi in ah, hiah ZI USA public relationship ah kei tawh kithuah ding. Tua ciangin ah Pu Hang Pau, amah pen fundraising committee ah San Antonio panin ah Zomi Innkuan zong makai sem in ah, amah hong kihel thei in ah, aman den ciangin ah thu kicing takin hong gen thei ding. Tua khit ciangin ah, executive director tu laitak hong sepsak hi Pu Lian Thawng maw, amah zong, thu kong honna le kisam i sak bang, a sak bang teng, nau nin cin amau teng in ah hun manpha teng pian ah tuni in ah hih ZI USA in ah, USA gam sungah om Zomi teng bek hi lo in ah leitung bup a huam ah bangteng kalsuanpih sawm hiam cihte kihawm sawn thei ding a, mailam ah zong a hun zui in ah department tuamtuamte, sport lam ahi zong a tuamtuamte tawh, culture lam ahi zongin ah, hih bangin ah ko public relationship te tanu sem in ah mipi in theihhuai thute, tua ciang mipi i deihsaknate tua bangin ah kihawm sawn zel ding, kihopihna naitakin ah kiho ding hang a, hih ZI USA pen mipi a hi zaw hi, mipi a hi ci-in ah tua kizasak masa hang. Tua ciangin ah kong gen zel mah bang hih ZI USA pen khua kipawlna khat a hi lo, pawlpi lian khat i khutnuai a om zong hi tuan lo. Tua ciang pau le ham khat i makaihna cih zong hi tuan lo in ah, kuama neih tuam hi lo in ah, hiamtawi khat, gentehna in ah PDF te i a gum deuh kipawlna cih zong hi tuan lo, ZRA te a pai deuh kipawlna cih bang hi tuan lo in ah kuamah deidan lo. Kawlte pau le cawta yinta makhuai sa maw, ki-it kilem ding a diakdiak tukum in ah peace and reconciliation tawh i manawh laitak hi tak ciangin ah hih ZI USA pen kuamah a deidan lo, awkaih pau le ham kideidan lo, kipawlna ahihna dungzui in ah, a masa in ah tuni tak in ah hih live ah i executive director in ah a thu kong honna le aman, amah executive director khat ahihna tawh sepsuah ding thute, hih USA gam a sep dingte zong in ah, Malaysia i zong mun tuamtuam a te tawh sep dingte hong pulak ding a, tua khit tak ciangin ah tuni tak pen fundraising lamte a kimasak pian hi tak ciangin ah Pu Hang Pau in hong gen ding a, tua khit tak ciangin ah Pu Ta Do mah in zong a local Zomi Innkuan makai hihna le, fundraising te bangci sep ding cihte zong thapiakna hong nei ding in ah, tua khit ciangin ah i lung ZI USA i matut, Pasian hehpihna i matutna khat ahi, genvai te zong nungkum a, nungkum sung sumzat sumzeknate a kipan ahi thei bang hong khau a, to nung in ah limtakin ah hih tengah panmun nei teng tanute in ah hong pulak laitakin ah mipi in zong, na ngaihsak un la, na share sak un la, mailam ah i kalsuan zia dingte hong kigen khia thei tek ciangin ah cih tua hong pulak nuam in ah, tua kipanin ah, hun manlah pipi ah a hun hong hawm sawn ahi, Executive Director Pu Lian Thawng in ah, aman, mipi tungah hong hopih nop teng amah tua kipan hun a pia ni hi. Lungdam ei, Vice Chairman one Pu Thomas Tuang ahi zongin ah, Zomi a kuamah khempeuh US a kipan leitung bup gam tuamtuam a Zomite dam maw ci-in ah hong hopih masa ung. Bek tham lo in tuni ah hih mun ah kimuhkhopna hong kihel thei ahi Pu Hang Pau ahi zongin Pu Ta Do te tungah zong lungdamna lianpi kong ko masa a, hong kihel nuam mahmah, hong kihel thei lo, vai tuamtuam, biakna tuamtuam ahi zongin, damlohna tuamtuamte tawh zong phawk mahmah ung, mailam ah hong kihel to in tha kipia tek ni cih hong zawn nuam ing. Hi in ah ZIUSA kilamzia Board of Director te in ah nisim nuntak zia, bang ci a, nisim kalsuan zia ding amau vaihawm to in ah, vaihawm upa pawl i cih dan mah in 2026, 2026 kum sungin ah amau i vaihawmpi nih, program nih ahih leh, khat ahih leh International Zomi Peace Conference, IZPC pen Kuala Lumpur, Malaysia hong tung ding February kha 18 ni pan 19 ni dong kinei ding a, a khat pen ahih leuleu leh Zomi Khawmpi USA 2026 hong hi ding hi. Tua dungzui in ah, tua tawh dungzui in ah sep ding pawlkhat fundraising zong kibawl in, ticket, fundraising ticket a kipan, calendar zuak nading a te kipan, hih local tangmi palaite ahi zongin ah local te dungzui in ah hong kizong to ding hi cih tua hong gen masa nuam ing. Bek tham lo in dena program kong gen ahi a masa hong tung ding May kha sung hi pah maw. Tua mun a i neih ding International Zomi Peace Conference ahi IZPC ah. Tu laitakin ahih leh ko zong meeting thum vei li vei bang host ding mate, ZAM ahi Zomi Association of Malaysia te tawh ka na nei khin uh a. Tua International Zomi Peace Conference chairman hong sepsak Pu Andrew Nun mate, board chairman zong ahih leh ZAM president Pu Sia Khup Pi te in ah a hun zui in ah tu laitak a mun a mual ding ahi zongin zin do leng na do ding a te a kipan koi bangin gel ding cihte a na vaihawm mahmah laitak uh hi cih hong gen thei ning. Tua tawh kizui in ah IZPC khawmpi ah Kawlgam, leitung bup ahi zong Malaysia, Singapore, Australia, India a kipan hih USA dongah mate a kisam mimal vekpi pen 150 val kim kisam hi maw, mimal ahi zongin kipawlna ahi zongin cih i mimal sap himhim pen tua zah hi in ah, tuni ciangciang vanleng letmat lei khin leng confirm khin bel 50 val in confirm khin suak maw cih tua kei lam panin ah ngap deih thei ning in ah, tua leh hong tung ding USA, Zomi Innkuan USA khawmpi a dingin ah zong i mi sapte pen a kigawm vekpi in ah 50 kim maw, India pan ahi zongin, Kawlgam pan ahi zongin ci in cin, i zin mangpi dingte ahi zongin thum le li bangin zong visa ngah khin cih tua ngap deih thei ning. Tua bek tham lo in ah board chairman Pu Gel Siamna le ama i connection neihna dungzui in ah Kawlgam lamte tawh a kizopna ahi zongin India lamte tawh a kizopna tungtawn in ah hong tung ding hih IZPC khawmpi ah hih peace conference bek hi lo in ah mate, bangci di, ngeina lahna van tuamtuamte khawng zong kinei ding hih, cultural exhibition cih khawng, tua bek tham lo in ah hih bangci dia lai lam khawng zong mate education lam khawng zong promote to ding cih ama i geelna hi in ah tampi tak zong tua dungzui in ah zong pai ding uh hi in ah, i khawmpi pen nopci mahmah le lawphuai mahmah hi ci hong gen thei ning in. Tua bek tham lo in hih US lam pan ahih leh ZIUSA Advisory Board khat ahi Dr. Tuangpi mate Suan Lian Tuang, MD le PhD, Harvard University le MIT pan a ngah i research lead khat hong bawl in ah ama geelna le ama makaihna dungzui in YD Zomi Youth Development te tawh ma pangkhawm in ah Malaysia gam sunga gambel mi, Zomi gambel mite i nuntak khuasak zia research bawl ding cih geelna zong om in, tua a thulu ahih leh Zomi Refugees in Malaysia mate, No Status, Many Struggles, Life Experience of Zomi Refugees in Malaysia cih thulu tawh i mipite dinmun khuasak zia hoihtakin ah research kibawl ding a, tua dungzui in ah scholarly article ci ni in ah mate hih lamte zat dan hi leh, sang tuamtuam, college, university tuamtuamte ah reference theih zah dong ding khat a kigel to hi in ah, tua zong pai thei ding a kuamah khempeuh ahi zong hih research team ci mai ni maw, tua research tawh kisai a team ding ahi zong YD pan ahi zongin hih ZIUSA pan ahi zongin ah kipai ngeingai ding hi cih zong tua hong gen thei ning. Hi in cin tua tawh kizui in ah sep ding bawl dingte ahi zongin ah fundraising ahi zongin ah mate, zong kinei in ah hih mimal ahi zongin ah kipawlna tuamtuamte kiangah zong hih huhngetna ci mai ni mate, IZPC khawmpi a ding huhngetna ngiat zong Viber panin kong na khak khin tek a tua zong na muhsak tek dingin ah na lamen ing hi in, a dung a hun zui in a mate no lem hun peuh in a zong tua sumkhak nadingte information kong piaknate uh a Zelle a kipan ahi kei zongin check tawh kong koihnate uh ahi zongin mate no i lemsak dandan tungtawn in a hun zui in khak thei ta hi uh teh cih zong gen thei ning. Tua teng hin cei VC one kong update theih pak maw hin cin den ciang a kisam om bangin a behlap toto ni cih gen nuam ngei, lungdam ei le. Lungdam peuhmah in a, AD pu in a thumapite hong honsak nungah ken hia Vice Chairman one ka hihna khat le public relationship ahi zongin a Peace and Reconciliation lam ka letna kawmin a Chairman pa i hong source puak teng a tua AD pu i hong genna tungtawnin a detail zaw deuh in a kua teng kisam hiam cih amah hong puak bangin a hong simsuk nin, mipi in hoihtak na ngaisak unla a mawkmawk a kisawm hiam ahih kei leh bangci dan hiam cih i theih nadingin a IZPC tawh kisai in a diakdiak in a Kawlgam sung le gampua a om kumpi ukna deih lo a hiamtawite ahi zongin a minam galkapte zong hiamtawi khempeuh pen kisam kim hi maw. Sapna lai kipia i tak ciangin a hong sawm kim tek un i mipihte, ei makaite khat le khat i kimaituah loh manin a mipi nautangte sih lawh nat lawh tampi tak, liam le vaina tampi tak, supna tampi tak tung ta i tak ciangin a sawm nai lo le a sawm khol lote nangawn in zong a kuakua a min hong lo leng lawhkhelh zong om thei tak ciangin a mipi galkap lam hi zong, minam galkapte hi zong i vekpi in a hih tengah hong sawm un, makaite i kimuh loh manin a mipite in a a thuakna tam lo mahmah ta i tak ciangin a Chairman pun hong vaikhak in a hih teng panin a kuamah peuh kong min lawh kei ding a hiamtawi mipi galkap le minam galkap khempeuh makaite in a nong pai kei uh leh i mipite in a thuak lailai ding i tak ciangin a a beisa thuakna zong kicing khin lai ciangin a nambat khat ah hih hiamtawi makaite, mipi galkap le minam galkap makaite in a hih International Zomi Peace Conference a kimu in a mipil misiamte tawh scholar te, Kawlte pau le အတတ်ပညာရှင်, အသိပညာရှင် le ki organization tuamtuam pan kimu ahih ciang tua hong hanciam un. India lam panin a diakin a EVCC, EVC pawlpi liante, tua ciang Zomi Council, Paite Tribe Council, YPA, Young Paite Association cihte zong, tua ciang a SSPP, tua ciang Zomi Student Federation te, tua ciang ZYA Lamka, ZMA Lamka, Zomi Cultural Society Mizoram te zong kisam, tua ciang a mipil misiam India lam panin a mual le suan scholar te zong thum le li peuhmah hong kihel ding kilamen maw. Tua ciang a Kawlgam pan kua teng kisam hiam cih Tedim khuapi panin a zahtak nu khuapa tu laitak gam hoih loh laitak ei tak ciang a min a puam pen hih tengah online pana kong tangto khiat theih loh hangin a i khuapite pana khuanu khuapa mual le suan te nih le thum bang hong kihel ding a kisam a, tua khit ciang a ZCLS lai lam zutna ZCLS te zong kisam, ZYA headquarter te zong kisam, ZZA makaite zong kisam, Zomi Party, ZNP, Zomi National Party te zong kisam, tua ciang a Zomus Myanmar te zong kisam, biakna makai le media sem, lai art siamte, Zomi artist te le limsoih siamte, tua ciang party tuamtuam panin a kideidan lo in a politician te, nainganzi tamate zong kisam, tua ciang a healthcare worker te, tua ciang a Zomi Education Working Group ci-in a pilna lam kilapsangna a diakdiak in Kawlgam khua haksat mahmah kawmkal ah private in a pilna lam a lamsangte ahi zongin a, tua ciang NGO lam, kumpi tawh le gamdang tawh a kizomte, CSO te cih ahi zongin a, tuate, tua ciang a kumpi sungah a thuk lut lamte, tua ciang a Yangon pan, Pidawta pan, Zomite, i Zogam bek ahi lo a, Kawlgam zanggam a Zomite a lomtena khuapite ahi, Yangon, Pidawta, Kali, Tedim, tuate, Tonzang cihte panin a khuapi khuaneute panin a mi kisam hi. Tua ciang social activities in a, hih ei social lamah, hih social media lamah a min nei, mipi a huzah zo, mipi a influence te zong kisam in a, cih bangin a ki-om ngeingai, tampi tak kisam. Tua ciangin a hih USA lam panin a ZDF te, Zomi Development Foundation te ahi zongin a, ZPCC te ahi zongin a, tua ciangin a We Love Zomi USA zong, Zomi Women Power te le biakna kipawlnate zong kuamah deidan om lo in a, sapna lai den a AD puang cih mah pen a kimtakin kikhak hi. Tua hi tak ciangin a, hih bangin a, a diakdiakin tua mipi galkapte le minam galkapte hi zong Zomite ki-it kilem nading a deih khempeuh in i makai teng, mipil misiam teng ei i kimuh kei leh nautang ten thuakthuak dei tak ciangin ah hih ZIUSA in ah sum bei pai bei a hong vaihawmnate mutual respect kipia in ah hong kihel lo lai. Tua ciang hih gam thumna gam nihna a tungsa pawlpite ah zong huhna hong kinget tak ciang, lai hong kikhak tak ciangin ah kilem nading i mipi nautang in ah noptuampihna a ngah theih nading a makai teng kimu in ah kiho siam hi lehang tampi tak tua lametna om ahih tak ciangin ah tua pen tu tungah huhna kong ngetkhakna uh pawlpi le kipawlna le tua ciang business nei miliannate tung in ah tung nangawn ah zong i Zomite kitawngtawng nawn lo in ah ki-it kilemna lamah 2016 kum, 26 in ah i kalsuan theih nading in ah na neihna lamte uh tawh hong it sik kei un la, a pil a siamten pilna tawh, neih le lam, sum le pai a zon siamten sum le pai tawh, thatang zungtang a si dingten satang zungtang tawh cih bangin ah tua dan a pangkhawm ni ci-in ah ED pu hong gen pen tua dan a hong khabat kik hi ning in ah lungdam in ah a kisap le a man den ciang zong open takin ah hong zom kik in cin. Tua in ah hih teng a cin theih nading le tua ciangin ah tukum pen den a amah hong gen takin ah Zomi khawmpi hi in ah a beisa kumte sangin ah a nasia zaw in ah ni thum kibawl ding, nidang in ah ni nih kibawl, tun ni tang thum kibawl ding, kimawlna zong a tam theithei, i khangthakte in ah mikangte lakah a kimawlte pen ei lakah a hong kimawl theih nading kisam ding, music lam ahi zong a tuamtuam, culture lam ahi zong kum dang tawh kibang lo a, a kihih theih ding in ah kilamen ahih tak ciangin ah tuate ah sum le paite mipite den a i cih mah, ZIUSA pen mipi a hi i cih mah bangin ah mipi tawh kilam hi, mipi teel tangmi palaite panin ah a kiteelkhia vote kilam toto i hih tak ciangin ah tu-in ah tuate tungah tua bangin ah i lawhcin theih nading le i khangthakte in ah i Zomi khawmpite minam picing hihnate hong nopsak theih nading in ah sum le pai a kisamte mipi tungah bangci kalsuan ding cih Pu Hang Pau in ah amah tu tam in ah fundraising committee ah a lawm committee tang in ah amah hong kihel theih tak ciangin a man hih thei bangbang in ah hong khabat nading in ah tua amah hun a pia hi ni. Nakpi takin ah lungdam ei le VC1 in ah. Hello Zomi 2026, itna zahtakna tawh na ziatlam khut ung len ing. I Topa biak Pasian in ah i Zomi bup a khuituah zo ding le i Zomi bup a lamto zo ding in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen cin thupha hong puak nuam masa ing ei. In ah cinna pilna siamna nei ta kei le hang mipi le makai teng teelna tawh fundraising ah panmun nei khat ka hihna le ZIUSA board ah panmun nei khat ka hihna tawh itna zahtakna le mipi muanna tawh hih i fundraising tawh kisai pulakna khat vei i nei khin a, tua a nihna, a nih veina ahih manin ah mipite in zong hong cimtak het loin a hoih takin na ngaihsak un ci-in ah Jesu min tawh thum nuam masa ing ei. In ah tuni i kimuh kik theih nakpi takin ah lungdam in ah, den a ED Pu Lian Thawng ngen mah bangin ah a nasia mahmah le a limci mahmah maban i mai-ah hong kilui zihziah, hong kikhung to ditdet, zuih to ngekngek, sep to ngekngek ding ahih manin ah tuate mipi khempeuh i tha le ngal le sum le pai le thungetna pankhopna kisam ahih manin tuni in ah i pankhop loh phamawh hi. I khut i khe, khut khat khe khat tawi a i kalsuan loh phamawh hi. I lungsimte i sunkhop loh phamawh hi. I neisate i luikhop loh phamawh hi ci-in ah tuni in ah itna le zahtakna lianpi tawh hong zawn nuam ing ei. Tua mah bangin ah 2026 ah i maban limci ZIUSA khawmpi ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Malaysia Peace Conference a dingin ah Zomi khempeuh khangluite in ah suan hun om a, at hun om hi. Ahih kei leh tu hun zui hi leh kiphelkhap hun om a, kikhuituah kik hun om, kitelkhial hun om a, kilem kik hun om hi ci-in ah behlap nuam ing. Tua ahih manin ah i beisa hun pawlkhat sungin ah kitelkhial, kiphelkham kha mah leng tu-in ah i ki-it kikin, i mawhnate kimaisak kikin ah i kipumkhat theih nadingin ZIUSA in ah tupna lianna, ngimna lianpi Peace Conference a ding ahi zongin ah, ZIUSA khawmpi a ding ahi zongin, VC1 i nungah kilak ahi, inn hoih mahmah, innpi zong tawm bala i manin ah tua ding ahi zongin ah, ZIUSA in fundraising kizongin ah sum le pai lo tawh bangmah kisem thei lo i manin ah, i sum i paite sukkhia in ah, i maban a dingin ah mapang khawm ni cih tua hong zawn nuam ing. Den ah ED Pu ngen mah bangin ah business neite ahi zongin ah, lai hong kikhakte hoihtakin ah na etsakin na simsakin ah, hoihtakin ah hong uak ciahsak loin ah sum le pai a lomlom tawh hong ciahsak kikin Zomi le Zongam a ding le ZIUSA a dingin ah mapang khawm ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn phapha nuam ing. Tua khit ciangin ah 2026 a dingin ah calendar a hoih mahmah, nidang a kibawl ngei lo, mipil misiamte lim ahi zongin ah, US ngam lim ahi zongin ah, khualim ahi zongin ah, i Zo ngeina limte ahi zongin ah kisuang in ah tua pen a ithuai mahmah le a pahtakhuai mahmah calendar khat kibawl a, tua calendar pen tam man het loin ah, zingsang breakfast man zah zong a pha lo, dollar 10 bekbek man ahih manin tua pen inn khatin dollar 10 i cih pen i tate i McDonald man zong cing lo ahih manin ah tua pen kum khat ai i lei manin ah i Zomi ZIUSA mapanna ah na lian tampi kisem zo ding cih ciangin ah thalawphuai mahmah in ah a mawkna kihawm pen deihhuai loin ah hih bangin ah hong kileisak ciangin ah, hih ken pek khat pek ni dollar 10 tawh ZIUSA maban a zom zo ding, maban na a sem ding hi mawk a, Zomi Conference fees a dingin na a sem ding hi mawk a, aw, Zomi innpi a kilam ding hi mawk a ci-in ah lawp mahmahna le panpih nopna tawh calendar 10 bekbek man hong leisak unla, tua khit ciangin ah local tangmi le palaite in zong na address na letsate uh kong kankan laitak uh in ah hehpihna tawh hong khak in ah no kiangah kikhak ding ahih manin tuate local innkuan ahi zongin ah single te kiang ahi zongin ah, dollar 10 bekbek tawh na na zuaksak unla, a calendar pen a tawm man a tam man hi loin ah, i fund zonna hi ci-in ah, tangmi le palaite ahi zongin ah mipi khempeuh in zong calendar man hi loin fund zonna hi, a sumtang a i kinget sangin ah, calendar hoih mahmah tawh i Zomi a dingin mapang khawm ni cihna ahih manin tua a dingin ah mimal kim i power nadingin ah itna le zahtakna le muanna mahmah tawh khatvei hong zawn kik nuam ing. A nih vei, a nihna ah lucky draw a nasia mahmah khat kibawl leuleu in ah tua pen first prize ding pen a hoih mahmah mawtaw, a zat nop mahmah ding, Toyota Corolla SE 2026 zero mileage hi in ah tua pen dollar 20 bekbek tawh mawtaw khat kilei thei ahih manin ah tua a dollar 20 bekbek tawh mawtaw khat i ngah nadingin kituh in ah, ken kuan ngah zaw ding ka hiam ci-in ah kituh in ah a nihna ah hih dollar 20 bekbek tawh Zomi, Zongam a ding le ZIUSA a dingin ka mapan theihna hi lo maw ci-in ah hanciam in ah, letmatte nong leisak ziahziah nading uh, no i nong letmat leisakna hangin ah i Zomi khawmpi kibawl zo ding, i Zomi mipil misiamte kisam zo ding, lasiamte kisam zo ding, mun tuam ngam tuam panin ah i it i zahtak i unaute, leitung kiu li pan ah i unaute kikaikhawm in Topa hoihna phatkhawm in Zomite pil nading, siam nading le khantoh nadingin maitang kituah in ah thu kikumkhawm thei ding i hih manin ah tua dingin ah, dollar 20 ticket khat, dollar 20 bekbek tawh ticket a tawm pen innkuan khat in khat panin nga ciang 10 ciang, tua khit ciangin ah ticket khat, bu khat ciangin dal 20 le dal 5 om ding a, business nei khempeuhte le nasep a sempite in bu khat cih bang hehpihna tawh i Zomi a dingin ma nong pan tek nading un ah hong thum nuam ing. A second prize ciangin ah iPhone 17 Pro Max in ah, 256 GB memory, 6.9 inches displays, A19 Pro chip hi in ah, a hoih mahmah tu laitak a, a nunung ahih manin ah tua dingin zong deihtakin ah tha nong piak nading uh tua zong thum nuam ing in ah. A thumna pen ED Pu Cawng Ngia sak ni, hih pen model a thak, kuamah kimi zat nai lo, a hoih mahmah camera hi in ah, ED Pu in ah a kicing zaw in hong Cawng Ngia beh lai le ama tawh huhna ngen a ngei. Lungdam ei, Pu Hang Pau. Hi in cin tua a thumna pen ahih leh tua khangno ahi zong tu hun ah a tamzaw in ah mate ei mite zong social media, Facebook ahi zongin ah, Instagram, YouTube panin ah sumzon paizonna a ngah to bek tham loin business ongnate in zong amau i business te a cawng ngiat a a zat theih ding le khualzin sukzin to ahi zongin ah hih Zomi khawmpi ahi zong Zomi Nam Ni Khuadote ah vlogs ci dih a mate nang i in real life tua na zaih kawm a khualzinna record dingte ahi zongin tuate ahi zongin inn thunget a kipan inn ah lengna do zin do ahi zongin a mate a tuamtuamte a zat theih ding video zaihna hi. Tua pen hoih mahmah. Tua ciangin a zong video quality zong a hoih banah video i zaih ciangin a zong lingsuk lingto lo mate ci-in ah stable mahmah i pai a i tai phial zong a a stable mahmah khat hi ci. Tua hi-in ah tua ngah dingte bang lawphuai ka sa mahmah a zat theih nading tampi tak hi ci hong behlap thei ning ei leh lungdam ei leh Pu Hang Pau. Lungdam le kician mahmah ei di Pu. Tua ahih manin ah nang le kei in ah ma i pankhop ciangin ah na lian tampi kisem zo ding ahih manin ah hiah projector ah i muh bangin ah first prize, second prize, third prize i vekpi in ah kituh ngeingai ni in ah a tuh kituh cihtakin kituh ni in ah letmat pen lei cihtakin ah lei ding hang a, fundraising committee te ahi zongin ah tua khit ciangin ah ei local panin ah tangmi le palaite ahi zong kikhak ding a, tua khit ciangin ah a tuamtuam hong huh hong panpih thei khempeuhte tungah zong hih ticket teng kihawm in ah nong zuakpih tek nading uh le makai teng in ah deihtakin a hanciam in ah i hunte, i tha i ngalte, i Zomi ading, ZIUSA adingin ah pia in ah tua khitte mipite le business neite in zong i sum i pai mah tawh ei le ei mah i kilapto a, ei le ei mah tha i kipiak a, ei le ei mah in ah i ma i sottoh kei leh i ma kizang lo ding ahih manin ah i mazan theih nadingin i lucky draw te lei ziahziah in ah a sumte zong pia pah ziahziah in ah na sem khawm ma pang khawm ni. Zomi takheh khut khat khe khat tawi in ma nawt ni ci-in ah itna le zahtakna tawh hih fundraising committee panin ah zaksakna, tangkona le pulakna le lucky draw zuakna hong nei ing. I biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia hen la, a lei zo Zomi le Zongam ading le ZIUSA ading ma a pang zo ding le thupha a bawl zo dingin itna Pasian in itna manguan in ah thupha namkim tawh mimal kim hong tawisang lamto ta hen. 2026 Happy New Year in ah lungdam ei. Kei a tua teng ci ni ei le Topa thupha. Lungdam ei. Pu Hang Pau, tu-in ah Pu Ta Do Bowling Green ah tu laitak Zomi Innkuan makaipi la hi. Tua khit ciangin ah hih ZIUSA zong public relationship ah palai mawhpuak a nei khat ahihna le a diakin ah Bowling Green bang tua dan fundraising te ah mipi huzap zo in ah a lawhcing mahmah na mu nei thei a, aman thapiakna ahi zongin ah a gen beh nop ama hun na sak tantan fundraising tawh kisai in ah hong neih nading amah hun pan hi maw? Aw, lungdam ei le, tua ei le tuni in ah hih bangin ah 2026 masa pen meeting ah kong kihel theih man ah ka lungdam in ah kei ka min pen Kham Do Lian hi maw, Pa Ta Do hong kici in ah tu laitakin ah Bowling Green Zomi Innkuan Kentucky ah makai khat in ah ka na om laitak hi a. In ah no teng tawh tuni kimuh theih nakpi takin ah ka lungdam ei. In ah a masa pen ah kei kong gen nop in ah Zomite pen i tun i banna ah Israel mite mah bangin ah biakpiakna tau lamin ah kipawlna bawl in ah ama a pangkhawm i hih mah bangin ah a diakin ah Kawlgam ah zong kipawlna i nei a, ZYA cih dan ahi zongin ah khua khat ah kipawlna khat ah i nei to a, Malaysia i tun tak ciangin ah zong Zomi teng mah kipawl khawm in ah nopna dahna ah zong ma i pang khawm a, tua mah bangin ah tu in ah America i tun tak ciangin ah zong Zomite nopna dahna ahi zongin ah i pankhop theih nading ci-in ah i mai-a a masa kalsuan masa i makai masate in ah Zomi Innkuan USA ci-in ah a na phuat mah bang un ah Zomi Innkuan USA in ah America gambup ah local innkuan 47 ahi na, 40 val, 50 diktak bang a kipha hi inah, state khempeuh ah local innkuan inah kibawl inah, tua kawmkal ah ko bang ahih leh hih lai munah Kentucky Bowling Green pan inah Zomi Innkuan Kentucky ci inah, makai masate inah 2012 kum inah na na phuankhia inah, 2013 kum inah ZIUSA tawh kizopna na nei inah, tuni ciang inah Topa nong kalsuanpih inah, Zomite mimal inah 2500 val bang hih Bowling Green ah kiteng inah, tua sung pan inah tu laitak inah ko i kalsuan dan bang hiam cih leh, Zomi na hih a, Bowling Green khua sunga a teng, tu mahmah a khuadang pan a hong pem ahi zong inah, gamdang pan a hong tung ahi zong inah, hih Bowling Green nong tun naknak leh Zomi Innkuan Kentucky member khat na hi pah hi ci inah kote i san dan hi maw. Inah Zomi khat i hi a, Bowling Green i tun nak leh Zomi Innkuan Kentucky member khat a kisuak pah hi. Tua mah bang inah kipawlna inah sum le pai ahi zong inah, huhna tuamtuam koima dang pan kingah lo inah, hih Zomi Innkuan kipawlna hang inah, kipawlna sung i lut man inah i hamphat nading le i khansa khuan ding cih bang ngaihsutna hi masa lo inah, Zomite i tuntunna ah kigawm khawm inah, haksatna om le zong thuak khawm inah, mapan nading om le zong mapang khawm inah, a nopna dahna ah zong nuam khawm dah khawm inah, pang khawm inah, khut kilen inah, i neihsa, i ngal i thate zong, i sum le paite zong gawm khawm inah, na khat peuhpeuh sem khawm ding cih ngaihsutna tawh a kiding ahih mah bang inah, hih hang inah i hamphat luat nading zong om pah masa lo inah, tua hamphatna lametna tawh kipawl hi lo inah, gentehna inah ko kiang bang pen kum khat inah Zomi Innkuan Kentucky member single khat inah 50 ta cih bang kum khat ai khia inah, innkuante inah 80 cih bang khia inah, tua sum ka ngah teng uh tawh pen kipawl khawm inah, nop dahna khat, sihna manna khat a om leh, tua pakkual khat kipia inah, dollar 1000 tawh kigal inah, tua bek tham lo inah, Zomi Innkuan USA genvai ah kilut tek ahih man inah, local inah palai kisem inah, tua tungtawn inah Zomi Innkuan USA pan inah luang kiphamna, sihna om tak ciang luang kiphamna 15000 tawh ma kipang khawm inah, Hanmual dongah Zomi Innkuan inah hih theih zah inah ma kipang inah, khuasung teng ki-uap khawm inah, kidah khawm inah, tua bang inah ma kipang khawm inah, tua tak ciang inah local inah bang teng kisem hiam cih leh, a thupi pen ah i Zomi Nam Ni le i Khuado Pawi hi inah, tua nite ah hih kum khat ai-a i sumkhiat ahi single 50 le family te, innkuante 80 i khiat tawh, tua pawite kibawl inah kuama sum tuam dang, sum ngahna tuam dang om lo inah, kuama sum tuam dang kikon lawh lo inah, hih ko tek i khiat mah, local mimal in i khiat teng tek mah tawh pawi kibawl khawm inah, nuamtak inah kizang khawm inah, ma kipang khawm inah, kua a tuam ci om het lo inah, Zomi i hi a, Bowling Green ah a teek i hih nak leh ci inah, hih bang inah pang khawm inah, a kisem khawm ahi a, tua mah bang inah, gentehna inah ko bang Kawlgam ah Tonzang myone Dalkhai hi inah, Dalkhai bang gentehna in misi khat hong om tak ciang inah, khangnote ko thalai ci inah, ko a Hualngo pau na zang inah thalai kipawl inah, tun bel ZYA kici ta inah, ZYA makaite inah bang ci hiam cih leh, innteekte i phalna bangna zong nget kul lo inah, a phal lo hong pia lo liang a om leh zong nial tuan lo in ahi zong inah, innteekte tungah nget bawl cih bang hi lo inah, singkhua, khuah nih tek, antang hai khat tek cih bang inah kidong in maw, ma pang khawm inah, nopna khat a om a, khuazang hong koh leh zong tua bang mah inah, singkhuah khat tek cih bang kidong inah, innteekte in hong san nak leh, tua bang inah ma kipang khawm inah a om mah, i om mah bang inah hih America dongah zong, innsung pana i neih, sum pek khat pek nih tek mah gawm khawm in ama kipang khawm hi a, kumpi huhna tuamtuam ahi zong na kipawlna tuamtuamte huhnate lamen lo in ah, kon lawh lo in ah, tuate tawh ma pang hi lo in ah, eimah khat le khat i neihsa tek kisuk a ma a kipang ahi mah bangin ah, mun tuam gam tuam a om u le nau sanggamte zong i tun i banna tek ah ma pang khawm in ah, kipawlnate ah lut tek in ah, nopna dahna tek ah i kihuai khop tak ciangin ah Zomite pen a picing nuntakna a nei thei ding i hih mah bangin ah, tu-in ah zong hih America omten zong i omna a khua kipawlna tek ah lut tek in ah, sum le pai kidonna om le zong pia tek in ah, ma pang tek in ah i om tak ciangin ah, hih hanga hamphatna lametna hi lo a, Zomite in ah kipawl khawm a, na sem khawm a i kalsuan tak ciangin ah, a kilawhcing ding, a kipicing ding, a kimainawt ding ahi mah bangin ah, i omna tek ah kipawlnate thupi sim in ah, makai zong pen a kum a kum a a kiseh to i hih mah bangin, a tam tam a a kisem to ahi mah bangin ah, kei zong tu tam a a makai a sem khapak bek ka hih mah bangin ah, a mailam hun ah zong makai kisem den lo ding, tu laitak a sem nai loten zong sem to thei lai ding ahi mah bangin ah, makaite vaihawmnate thupi sim in ah, hoih lo i sakna om le zong a hoihte kigen in ah, tha kipia in ah, i kipawlkhopnate thupi sim a i om om nak leh, i masuan i maban ah, i local pan ahi zongin ah, i gambup i kimakaihna ahi zongin ah, mun tuam gam tuam a i kimakaihnate khempeuh ah zong, gentehna in ah tu-in ah, mai-a i neih ding ahi Zomi Innkuan Khawmpi a kipan, Malaysia i neih ding ahi Peace Conference a kipan, hih bangin ah ma pang khawm in ah i omna tek panin ah, kipawlnate thupi sim in ah ma i pan khop toh tek leh leitung bup a om Zomite pen bel khut khat tawi khe khat khai a suak ding i hih manin ah, i omna tek ah ma pang khawm in ah kithupi sim in ah khat le khat tha kipia i kalsuan khop ding pen thupi mahmah ding ahih manin ah, hih bangin ah i omna tek ah ma pang khawm ni, tha la khawm ni ci-in ah ken tua hong gen hi ning ei, lungdam ei. Ok, tua behlap nop om leh ED Pu Vun a kiging hen la, tua sungin ah local Zomi Innkuan teng ah Sauvei le na calendar le lucky draw te hong tung ding ahih tak ciangin ah bu khat ah dal 25 om ding, bu khat pen dal khat ciang 10 nei ciang bu khat pen 500 ding hi in ah, a kuamah peuh in ah a dal a zuak sangin ah a bu ah inn khat in bu khat ta bang lei in ah, en i nasepna i lawm i gualte i zuaksak, i zuak sawt tek ding cih tua khat zong kipulak ei, a dal a let li a zuak sangin ah a bu a tan in ah, en tua dal 20 a bei masiah tua i zuak ding, dal 25 a bei masiah tua bangin ah, a local Zomi Innkuante tungtawn in ah biakna pawlpite in zong na dawp bawlsak un la, mawhpuakna laksak un ci-in hih mun panin ah, ZIUSA Board of Director te tangin ah PR min tawh hong thum sawnsawn nuam in ah. Tua ciangin ah, good news a kiza, USA gam bek hi lo in ah hih dollar 20 tawh mawtaw khat kilei thei tak ciangin ah Malaysia khawng, Singapore khawng le Europe gam tuamtuam panin zong, hih tengah Pu Hang Pau te fundraising committee te na contact le cin kingah ding hi cih tua good news khat zong za kai ciah hong vaihawmpih zo un teh. Hiah Malaysia IZPC khawmpi ciangin zong kilei thei ding hi cih palai te hong pai ding tak ciangin ah tua zong vaikhak nuam in ah tu-in ah Genvaite, Genvai tanu ka hih loh hangin ah chairman pu in ah hong apna tak ciangin tuate kong report ma in ah, hiah ED pu in ah tua teng a huam kim in ah gen mangngilh khawng ahi zong, behlap ding cih khawng om leh amah om tom lo khat pia pak ni maw? Lungdam ei, kicing mahmah sa ing ei maw, dena gen, bang ci di, i fundraising committee ten gen a vekin ah kicing mahmah in i vekin tha pia ni cih maw, local tek panin hat to leng zong, ZIUSA mah hong hat to leh ciangin ah i local tek ah ticket te ahi zongin ah calendar te mate hong tun pekpek ciangin ah a tawm a tam ci loin i local tek ah hah zon, hah zuak sawm ni cih tha kipiak beh ni ei leh, lungdam ei leh VC1. Tua leh ken hiah i kipulak sa mah bangin ah ZIUSA i nasepna lakah mipihte a nuamte tawh nuam khawm ding, a dahte tawh dah khawm ding, pawite bawl in ah kilem nadingte i masuan laitakin ah i deih loh penpen mi i tamna dungzui in ah, misi zong kiom toto in ah tuate lakah i nasepna lian khat ahi genvai pen, i thukhun i policy te tawmcik khat a tangzai zaw deuh in ah kitheih nading in ah tua hong zasak vat ning in ah, kum 2 tungsiah, genvai a lut khit kum 2 tungsiah ahih leh full cover kipia in ah 15,000 kipia hi. Tua khit ciang ah kum 1 genvai a lut khit, thukhun a pom khit kum 1 le tungsiah ahih leh 75% kipia in ah a sum tang in ah 11,250 kipia maw. Tua khit ciang ah kha 6 a cing khin kum 1 a pha nai lote 50% kipia in ah 7,500 kipia hi. Tua ciang kha 6 nuaisiah, genvai a lut khit kha 6 nuaisiahte pen 25% kipia in ah 3,750 cih bang ah kipia hi a, tua dungzui in ah kilut tek in ah tawmcik khat a kum zui in ah hong sim to ning in ah, tua tu laitak a ZNTV Pu Tual Sawm Lian te ama hong patkhiatpih lai 2013 kum in ah misi nih om in ah, tua ci 6,000 le 6,000 val tawh kilawm kipham, 2014 tak ciang misi guk ZIUSA in pham. Tua ciang 2015 kum tak ciang misi guk hi leuleu in ah 30,000. Tua lai in ah a luang phamna pen 10,000 hi lai in cin. 2016 ciang ah misi luang 20 bang kipham in ah, 2017 ciang in ah 15, misi luang 15. Tua khit ciang 2018 tak ciang ah luang 17 kipham in ah, tua ciang 2019 tak ciang ah misi luang 22 hi in ah, tua ciang 2020 kum tak ciang ah Covid hun sung in ah 43 kipham in ah, 2021 tak ciang in ah 34 kipham in ah, 2022 tak ciang in ah 36 kipham in ah, 2023 ciang in ah misi luang 44 kipham in ah, tua khit tak ciang 2024 nungkum in ah 33 kipham in ah, nungkum masa maw, tua ciang ah 2025 ciang ah 43 cih bang ah kipham in ah, hihte pen kong gen ciang in ah ZIUSA i nasepna lakah mipi in zong sumvai le luang le banvai ciah kilunglut mahmah khat ahih tak ciang in ah, chairman pu le genvai tanupipa hi kiangah zong ka na nget hi in ah, kum zong cing lai ciang ah i nasepnate tu kum a 43, a beisa 2025 kum 43 i pham lak bang ah zong 36 tang pen full cover, 100% ki cover hi in ah kicitak thei mahmah in ah, a dangte luang 10 dektak pen 50% khawng, 25% khawng cih dan hi in ah, tua bang in ah ki bekbek in zong i sanggam i ti ngaihte nih bang in ah hong na nusia khin tawh suak in ah tuate zong i theih kawmkawm ding in ah tua teng ken hong gen ning in ah, hih bang i gen tak ciang in ah ZIUSA sungah i sum le paite zong luang le banvaite luang le banvai mah in kizang in ah, tua ciang a zat nading mun ah transparency om tak in ah kizang in ah, mun dang peuhmah kizang lo in ah, genvai zong tua bang mah in ah Covid lai phialphial zah mah in ah kisimawk ahih tak ciang in ah i sum zatnate ah zong makaite in ah kician tak mah in zang in ah, tua lo hi a, ED pu tua mah hong kithuah in ah genvai newsletter hong bawl in ah Facebook pan in ah hong khahkhia zel in ah, tuate ah sum le pai zatna a receipt tawh zong kibang in ah, kha kha in amau hanciam tawh in hong suahsaknate tungtawn zong kilang hi. Tua ciang ah hih ZIUSA nasepna lian khat hih genvai zong a lak pen January kha tawh, tua ciang in ah April kha tawh, July, October cih li vei, kum khat in ah li vei kidong in ah, mi thak kisang in ah, tua ciang in ah kum khat in ah thum vei kidong, kidim kik hi cih maw, tua zong a huampi in ah mipi in ah i telsiam ding. Thum vei kidong kik in ah mi thak san pen li vei kum khat in ah kidong hi cih tua zong hong zasak nuam in ah, kuamah peuh in ah hih sang in ah a kician zaw in i theih nop le zong hiah makaipite in ah puan len min tam uh om, bangmah ip sim om lo, sum le pai a kipan ZIUSA ah zukham sulnung khawng a thei nuam cih bang ahih kei a, thuman tak a thei nuamte hi leh file nangawn ah hong kilak thei, ban a khawng nangawn hong kilak thei hi. ZIUSA pen non-profit organization i hih tak ciang ah ZI USA kumpi nuai ah bangmah ip sim le zuau thu tawh sum le pai zat a kipan bangmah om lo in ah, tangpi tangta at in ah a kisem hi cih tua hong pulak ning in ah, tawpna ding in ah, thukhupna ah public relationship pan in ah mailam ah zong hih bang in ah mipi tawh kizopna om ding, Zomi Innkuan a thak a ding nuam i om le zong, hong zasak le cin kei le hiah Pa Ta Do khawng ahi zong hong pai ding in ah, Zomi Innkuan a thak a ding nuamte zong na om uh leh kingah. Tua khit ciang Zomi Innkuan sungah local a buaina om le zong hiah makaipite tang in ah ko zong hong pai thei, zingvai kihawm thei. Tua khit tak ciang ah Zomi Innkuan, hih genvaite zong hong lut un la, hong lut nai lote zong hong lut beh un la, a thei kha nai lote zong hong kitheisak un. A beisa in ah ka lungkimna diak ah kuamah pau le awkaih kideidan kilkel lo in ah, i mak ahi namdangte, Kawlte, Yakhaite nangawn zong luang kipham hi maw. Falam Khalkha cih bang kuaman kidong se lo in ah, amah hong lut nak leh, dipkiknate hong piak nak uh leh, Kawlte hi, Vaite hi, na makte hi, i makte hi, bangte amau tuate hi kici kiuhkeuh lo in ah, hih ZIUSA genvai in tu ciang den a kong simsuk luangphamnate ah khuamin le miminte en le hang, ei Zosuan ahi lo tampi tak zong hih hangin ah kipham kha hi tak ciangin ah ZIUSA nasepna khempeuh ah thusim cih peuhmah om lo hi cih tua hong zasak nuam in, i tawpna dingin ah, Zomi khawmpi nuamtakin i zat theih nadingin ah tua fundraising te, tena ka cih mah a bu a bu in ah, mawhpuak lakpih in ah, i nasepna minam dangte tungah zong zuak in ah, ei pen a dal a dal a lei dingte hi lo in ah, bu khat bu khat mawhpuak la in ah, inn khat ciang bu khat ta in ah, hawmbawl in ah i hih theih nading leh, tua ciangin ah pawlpite le business nei hi, tuate khempeuh in ah tua IZPC ading kilem nadingin ah, huhngetna lai na ngah nak uh leh, bangbang hi leh i minamte ak bangah i kituktuk pen, i makai tengin kimu in ah, a kitawng dingte hi khan, a ki-it dingte hiam cih i lak theih dingin ah Kuala Lumpur ah, mai kha tak ciangin ah leitung bup ah mipil misiamte, mihaute i dong in ah, khangno volunteer tawh, CSO te, NGO te, a semte zong, laipil laisiamte, a sankimte a kihih dia, tua ciang a lawphuai mahmah ding a ED puang gen zong, refugee research kibawl ding a, tua teng a YD ten zong Mangpau, Kawlpau, Zopau a siam kim lai tua hi USA panin a YD te ED pu tawh kithuah in nga bang in a amau volunteer ang kipia ding tuate bang i lamsap dingte bang a kisam hi ta in a, a bangbang leh tuate na i Zomite Malaysia bangzah ta genthei, Kawlgam pan i kipatna haksa, bangzah ta haksa cihte pen leitung bup in hong theih nading tua research pen koih thei le hang, mailamah ei le ei kigen kul lo in a tua a na mu kha teng in a leitung bup a om tuamtuam ten vai khat peuhpeuh huhna i zong i kisapna khat peuhpeuh i kisap ciang tua in a nakpi tak hong huh ding ahih tak ciangin a tu laitakin i kisap sumte pen kuamah peuh in a it sit lo in a hong kisukkhia un. Ka tawpna ah, thukhupna taktak dingin a den a i cih mah bangin a kilemna matsuan i tak ciangin a ZIUSA in guptuam paihtuam nei lo in a huat kilemna i neih tak ciangin a i Zomi identity zong cinvom cia zong hong kikhiam lo ding, kinusia ding hi tuan lo in a, ahi zong tua pawl, tua pawl, pawl nih i leptuah nuam tak ciang ei a 50-50 ei bek man kisa lo in a, kikhiam in a, ei bek hi kisa lo in a, kiniamkhiat in a, ei a zong khiam in, amau zong khiam leh kiho thei pan ding tak ciang a, mipi galkapte hi zong in a, minam galkapte hi zong in a, tua ciang ei gam thumna om supporter te hi zong in a, den a ka cih mah bangin a mutual respect nei. A video kep a teh. Lut kik in ci. Ka na Pu Ta Do, nang behlap nop om dia, den a research vai khawng ahi zongin a mate nang no bangci di a Bowling Green, Kentucky zong pilna siamna nei tampi tak cih na na za ing in a mate, nung na meeting tungtang un a i PhD sin ahi zongin a master sin ahi zong cih khat hi in a, nang pilna siamna lam mate hi research hi thupitna themkhat nong behlap thei dia Pu Hang Pau ahi zongin a maw nong muhna ciang. Pu Hang Pau nong gen hen aw. Ei, U Thomas Tuang in hong sam ven. U Ta Do na nang gen phot ve. Aw, aw. Aw, tua i leh lungdam ei leh, tua Research vai bang bel kei bang thupi sa ing in ah, Malaysia kei zong kum li kum nga bang a nam hi ing in ah, Zomite i haksatna ahi zongin ah, Zomite i tuah thu tampi tak om in ah, mite simmawh bawlsiatna ahi zongin ah, kumpi thuneite i palik galkapte i khutnuai ah launa linna ahi zongin ah tampi tak kithuak in ah, tua i thuakna haksatnate tungtawn panin ah i muhkhiat thu zong tampi tak om in ah, tua kawmkal panin ah hih bangin bangzah ta in haksa ta le zong, Zomite in ah i tun i banna tekah ma kipang in ah, i innkuan nuntakna dih, i zi i ta dih, i khua i tui a dih ahi zongin, i minam a dih ahi zongin ah, nasia takin ma kipang tek in ah, letsawh vet lo in ah, i mapan khopnate hangin ah ma tampi tak kitun in ah, mihau, milian, mipil, misiam tampi tak zong piangkhia ahih manin ah, nakpi takin ah thupi sa ing in ah, Malaysia gentheih haksatna thuak in ah, lungkham sinkhamna thuak in ah, lamet bei in ah depression a ngah zong mi tampi om, lamdung lamvai ah a na vakvai zong mi tampi tak om, nasep nei lo in ah, a lawhcing zaw deuh, a belhtak zaw deuhte kibel ngeingai in ah, inn khat ah a lom a tang bangin ki-om in ah, cih bangin ah, haksatna tampi tak kithuak in ah, ko innkuan bang pen, America ka len ma deuh laitak bang uh pen ka innsapna uh ah, ko mi li hi in ah, ko nupa le ka tate nih uh tawh khan khat ah ka lupkhop tak uh ciangin ah, thal lup leng kigak lua, thal lup leng kigak lua in ah, kei bang sik lup kei maw, cih zah dong in ah Malaysia gentheihna haksatna kithuak in ah, miksi thovai kawmkal ah gentehna in ah kikhawm bang pai in ah, kikhawm pai laitak pen lampi ah block na om in ah, taxi tung bus tung pan a tuak in ah khe tawh, nisa lakah a kiciah cih bang kha khawng in ah om in ah, tua tak ciangin ah, i an nek dih lian zong a om loh ni bang om in ah, haksatna tampi tak kithuak hi. In tua bang kawmkal ah a mat le hen zong a thuak tam, lungkham sinkham haksatna a thuak a, lamet bei zong mi tampi tak om in ah, tua kawmkal ah kei bang pen, ZAM te i makaihna nuai ah, kei ZAM sungah makai ka hih loh hangin ah, kei om laitakin ah makaite zong lawm le gualte vive hi in ah, makai lian ka sep loh hangin ah, thonginn sungah zong va paipih in ah, makaite nung va zui in ah, AIDS natna neite omna a cih ahi zongin ah, zato ah a cih bang ahi zongin ah, sunin zanin kileng in ah, luang kiphak in ah mat le hen khat peuh a om le zong, a tan thei, a nungzuih thei om le zong kinungzui in ah, sum le pai a kitangsap le zong, i ip sung kisawk in ah, i neih kei le zong lawm le gual ah a nei khat peuh om le zong ci in ah kileitawi in ah, haksatna tampi tak kithuak a, tua kawmkal ah, kiletsawh tuan vet lo in ah, sang lam ahi zongin ah, pilna lam ahi zongin ah, a hanciam zozo in hanciam in ah, nasep lam a hanciam zozo in hanciam in ah, kihuh kipanpih ngeingai i om manin ah, mual a kisuak zo liailiai ahih mah bangin ah, tun zong, Malaysia research i bawl dih cih zong pen bel kei bang nakpi takin thupi sa ing, a khangto tampi takte a dia zong, tua research tungtawn in ah, hanciamna, panlakna a manphat dan ahi zongin ah, gentheih a haksate a tang dih in zong, Zomite hih zah takin a haksatna thuak in ah, i gam i lei nusia in ah, Malaysia haksatna tampi tak thuak liangin a kiteng hi ci ahi zongin ah, a tuih a cung tampi tak, veilam taklam ah a kituak kawikawi ahih mah bangin ah, tuate khempeuh hangin ah Zomite in ah, hih bangin ah, i nuntak zia, i khuasak ziate ento in ah hi leng, hih tungtawn in ah, i panlak zawk theih nadih ahi zongin ah, khep diam le zong i khep theih nadih ahi zongin ah, hanciamna lamah zong i hanciam zawk theih nadih in ah, siksan tampi i lakna, kahlei tampi i lakna khat hong suak dih ahih manin ah, nakpi takin ah thupi dih hi ci-in ah lunglut huai mahmah ding hi ci-in ah, ngaihsun ing, ka lungdam ei. In ah Sia Tuang in a gen dihte a ban Hong zom nuam dih ahih manin ken tua zah gen ning ei, lungdam ei. Ok, lungdam peuhmah in ah, hial bawl ta ni in ah mailam ah zong hih public relationship panin ah mipi tungah ZIUSA pen na ci mah kuamah kideidal lo, sak mi khang mi kideidal lo ding, mipil misiam a diakdiak in ah scholar, leitung bup tuam ah om Zomi Zosuante mipil misiam teng in ah hih mun panin thu manpha tampipi thu kilawm gen theih nading le ki-it kilemna peuhpeuh hong gen nading in ah hong hanciam ding hi ung. Tua hi in ah hih ZIUSA pen kuamah aituam na hi lo in ah, kipawlna tuamtuamte a deidan cih bang om lo in ah, a huam kim kipawlna hi. Tua hi ciang makaite zong a sim beng zong kim ci ciat tangzang kiguan cih mah bang in ah, a sawltak dan, a note mipite ading in ah phattuamna tua dan thu, thupha mipi in a zak theih nading in ah, mapangte hi zaw hi ci in ah tua hong vaikhak nuam in ah, Pu Hang Pau in gen behlap na om le fundraising tawh kisai. Om tuan kei in ah, den a, i di pu cih bang in ah, khua kipawlna, khuanu khuapate ahi zong in ah, pawlpi pan ahi zong in ah, tangmi le palaite ahi zong in ah, ZIUSA Zomi bup ahi zong in leitung mun tuamtuam pan in ah Zomi bup in ah i Zomi mah i laptoh nading in ah mapang khawm in ah, lucky draw te lei ngeingai in ah calendar te tha pia ziahziah ni, lei ziahziah ni cih tua a nunung pen in hong gen nuam ing. Tua khit ciang in ah, Malaysia i pai nading vaite, peace conference a ding ahi zong in ah, research neih nadingte khempeuh zong nakpi takin ah thupi in ah, YD khangnote pen pilna siamna a nei le muhna theihna tampi tak a nei, research tampi tak a na bawl hi in Zomite leivui pan hong lamto, ninphual pan domto Pasian in ah ei Zomite tungah zong research bawl thei dinga kipan thei i hih manin ah, YD te le ED pu tungah zong nakpi takin ah lungdam le a makai khempeuh tungah lungdam in ah tua dingin zong kinging tek ni, lawphuai mahmah hi cih le thuhoih thumanpha le i Zomite i keel luphum teng a khelkhia ding i hih manin ah nakpi takin ah lawphuai le pilna ahi zongin ah i kitangsapna ahi zongin ah i maban dingte tua panin ah tampi tak mukhia in ah mailamah i suan i khak i tu i ta sawnsawn ten i pu i pate tua dan na hi mawk ve ci-a, tu bangah a cin ding, a muh theih dingin ah en limhoih mahmah khat, maban limci mahmah khat a pankhia i hih manin ah nakpi takin thupi hi cih tua teng ken hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Aw, lungdam ei. Tua leh i vai khempeuhte Pasian tawh hong apsak dingin ah lungdam kohna tawh ka ta dong na kiging hen la, hi in ah tawpna kam khat lian ah mipite tangmi dingin ah hiah makaite pen sawltak ahih mah bangin ah mipite in ah hih ZIUSA media platform panin ah thuhoih thupha na za, i zak theih nadingin ah hih tu laitak a panmun neite in hong nak hanciam mahmah ding a, tua dungzui in ah mipite in zong i pankhopna hih thungetna tawh ZIZPC Peace Conference lawhcin nading le hih ta i Zomi khawmpi tukum a i neih ding a lawhcin nadingin ah, thungetna ahi zongin ah i lucky draw te i calendar te mi tunga van lei hi lo in ah, nakpi takin ah tha i piak tek ding hi in ah ka tawpna dingin ah Yakhaite i nam minam a itna uh bang ci hiam cih leh Malaysia ka om lai in ah Yakhaite artist lasiamte thum sam un ah fund zonsak ding a, kei le Pu Thang Khawm Pau in a mun a mual le music instrument khempeuh kawmsak in ka hi uh leh, a tua tengah concert hong bawl tak ciang ken a vai khempeuh kei hawmsak ahih tak ciangah a nuai ah pak zuak un ah 20 man le peng 5 man na koih un ah, tua le hong kipan un ah pak pia ziahziah un khat in ah hih pak bangzah man hiam ci in ah, a dot tak ciang ah 20 a cih leh tam man lua ci, nang Yakhai hi lo maw, na maizum lo maw, hih tam le a tawm na gen a ci mah bangin ah, tuni in ah minam i leh 10 man e, 20 man e cihte hi lo in ah minam min pongpong ahih ciang calendar ahi zong lucky draw te kiman e, hoih e hoih kei e ci hi lo in ah Zomi hih manin ah inn lusin ah bu khat ta zuak sawn in ah leipih in ah tua dan a i hih ding cih tua teng hong vaikhak ning in ah tuate i lawhcin nadingin ah thungetna mapang khawm ni in ah, makaite in ah mipite tungah na hoih thu hoih thu laigilte mipil misiamte hong cial ding, hong zaksak ding le ki-it kilem ding hong vaihawm mah bangin ah mipi lam panin ah sum tha pai tha le thungetna tawh thatang lungdang tawh tha kipia thuah ni cih tua teng vaikhak in ah, Pu Kham Do Lian, Pu Ta Do in ah thungetna hong neihsak inla, tua tawh i live khak ding maw. Thungetna nei ni. A nungta Topa Pasian aw, nangma nong hehpihna hangin ah tuni hih bangin ah kimuhkhop theihna nong neihsak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, hih kihona sungah, kimuhkhopna sungah Topa ka gen ka hawmte uh ahi zongin ah, mailam a ding ka gim ka gelnate khempeuh ahi zong nangman thupha hong piaksak in. A diakdiakin ah Zomi Innkuan USA kimakaihna sungah Topa local ciat panin ah lawhcingin ah picingin khangto in mainawt in ah Zomi Innkuan USA dongah Topa khawmpi dongah nuamtaka ka kalsuan theihna dingin ah Topa nangma Kha Siangtho in hong ompih in hong makaih in, cidamna hong pia in, vaihawmte tungah zong vaihawm siamna hong pia in ah, vaihawmte i makaite i vaihawmnate zong mipi a neu a lian in ah, nungah Topa ka zuih theihna dingin Topa lungsim kipiakzawhna le lungsim khentatna Topa nangma Kha Siangtho in mimal kim tungah hong guan ta in. Zomi Innkuan USA khawmpite nuamtak zat theihna dingin a kitangsam ahi sum le paite ahi zongin ah, cidamna ahi zongin ah, vaihawmna, ngimna, gelna khempeuh Topa nangma Kha Siangtho in hong makaih inla, mipite khempeuh in ah zong mapang khawm in ah, kitangsam sum le paite mahmah ah zong mapang khawm in ah kiphal takin ah lungsim kihong takin ah, ka piakkhiat zawh nadingun zong Topa nangman mimal kim nuntakna, lungsimte hong lawnsak ta in. Tua bek tham lo in ah ka maingat uh ahi Peace Conference zong Topa mai kha February kha tak ciangin ah Malaysia kibawl ding ahih manin ah tua lai mun ah zong Topa Zomite leitung kiu li panin ah kikaikhawm in ah vaihawm khawm in ah khut kilen in mapang khawm in, vai a kihawm theih nadingin ah a ngimna gelnate khempeuh Topa nangman hong tangtungsak in ah, Topa tua a tangtun theih nadingin ah mite zong Topa a kitangsam mite, a kisam mite ahi zongin ah, pil a siam, a vaihawm siam mite Topa nangman leitung kiu li pan hong kaikhawm in, tua lai mun a kitangsam sum le paite ahi zong Topa, ka ngah theih nadingun lampi hong honsak in ah, mipite nuntakna mahmah sum le paite zong ngal le thate pilna siamnate sukkhia in ah mapang khawm in ah Zomite a kithutuak, a khangto, a picing minamte ka suah theih nadingun Topa nangma Kha Siangtho in leitung kiu li a om Zomite khempeuh thupha hong piaksak ta in. Tuni a ka tutkhopna, ka khawlkhopnate khempeuh hih ciang nong kalsuanpih mah bangin a gah ka lawh ni dongun Topa nangma Kha Siangtho in hong makaih thupha nong piaksak dingin na hehpihna Jesu Khrist na min tawh kong ngen uh hi. Amen. Amen.